Эки хүннүң мендизи-биле, тыва чонум! Силер бүгүдеге бөгүн Сегис сумундан кээп өөренип турар содумам-биле ужурашканымны чугаамдан таныштырып тур мен. Экии, бо хүннүң мендизин чедирип тур мен. Сээң адың кым? Мени Чалын дээр, Чиңге сумундан келген мен. Каш харлыг сен? 20 харлыг мен. Кайда өөренип тур сен? Тываның улуг сургуулунга өөренип тур мен. Кайы талазы-биле, кандыг мергежилдиг? Филология, эртем-шинчилел. Улуг Тыва чурт кандыг иргин? Солун-на-дыр, улустарын чугаазы-даа, чер-чуртун байгылтан чер чаагай. Каас чер иргин бе? Тыва дылын өөренип турар дыка хөй кижи сени көрүп турар. Ол кижилерге сен чүү деп сүмелээр деп тур сен? Тыва дылды өөренир ужурлуг бис бе азы аңаа херек чок па? Чүү деп бодаар сен? Бодувустуң төрээн чылывысты уттувас болза эки-ле. Кандыг-даа черге чурттаар, дыл чок болза, кижи каяа чоруй албас, тыва дылын уттувас болза эки-дир. Чөп. Сен аныяк кижи сен ышкаш, муң-муң оолдар ам тыва дылын өөренип, көрүп, дилеп турар. Сен тыва дылды өөренирде бодуң билир турдуң бе азы бо тыва дылды канчап өөрендиң? Бодум төрээн дылым, ада-иежемден бээр, ада-ием чугаалап турган, бодум билир. Сен чогум кайыын дедиң? Сеңгелден. Сеңгелден тывалар шупту тывалажыр бе? Ийе, тывалажыр. Төрээн дылы тыва дыл бе азы моол дыл бе? Төрээн дылы тыва дыл. Тыва дыл. Тыва дыл моол дылдан өске бе азы чош дөмей бе? Өске. Тыва дыл казах дылының дөмейи болбаза, моол дылының дөмейи эвес. Сен кайда-кайда дыл билир сен? Мен тыва, орус, казах дылын билир мен. Эки иргин. Ам сен-даа тыва дылың эки өөрен, сен ышкаш тыва дылың эки өөренип алгаш, оран-чуртуңга база таныштыр, тыва дылын өөрениксеп турган кижилер бар болза, база дылыңарны эки өөренгер, но дылывысты дөзүс када өөренээли. Сен кижилерге база чүү деп айтыксап тур сен? Ачаң-аваңга, сени көрүп турган сээң адаштарыңга чүү деп айтыксап тур сен? Шуптузунга бо хүннүң мендизин чедиргеш, тыва дылыңардан аразы-ырыгга чугаалажып, алдар чогумча бичии өөренгер деп. Че, бөгүнгү чугаалашканывыста дыңнаан силерге улуг четтирдик. Тыва дылывысты өөренээли, кады өөренээли. Че, катап ужурашкыже чедир, байырлыг. Байырлыг.